Saya sebagai seorang ahli akademik, kita selalu kena jujur. You like it or not, kita suka tak suka, kita kena jujur dengan fakta ilmiah. So, saya terpaksa kata fakta ilmiah. Jadi yang menggaguh-gugat cabaran yang paling besar itu melalui dua sisi. Sisi dalaman Islam itu sendiri, yang kedua sisi luaran Islam. Jadi yang pertama yang perlu disyarahkan di sini adalah sisi dalaman Islam. Jadi alhamdulillah ketika kemerdekaan, kita tahu ada di kalangan umat Islam orang Melayu yang ada di Malaysia ini pada waktu itu yang terpengaruh dengan dunia barat yang adalah kita panggil dengan faktor luaran dan kita akan syarahkan nanti. Akan tapi salah satu perjuangan yang jelas-jelas grassroots, betul-betul menjurus kepada kita panggil grassroots, iaitu kepada semua masyarakat yang paling bawah. Ini adalah orang-orang yang bersifat agamawan, orang-orang yang mencintai tanah air, perjuangan-perjuangan kemerdekaan dengan berbagai nama. Kan kita dah kenal dalam minggu bulan lepas tentang tokoh-tokoh yang memperjuangkan kemerdekaan. Mereka juga dari kalangan tok guru pondok dan lain-lain. Juga di kalangan ulama, suatu esensi yang paling besar. Akan tetapi cabaran ini lahir daripada umat Islam sendiri apabila umat Islam di tanah Melayu berusaha mengambil ideologi-ideologi yang datang dari umat Islam juga, hanya saja dia mengancam iaitu apa yang sudah menjadi status quo di alam Melayu atau di tanah Melayu ini sendiri, yang dipanggil dengan gerakan kaum muda. Jadi awal-awal itu ada ancaman. Hatta pada zaman kemerdekaan itu, seperti Syekh Abdullah Fahim, dia menghadapi cabaran dari kalangan siapa? Dari kalangan kaum muda seperti Al-Aqibi, Syekhul Hadi dan beberapa tokoh yang membawa kaum muda. Dan of course nanti Tok Guru Tok Guru Abdullah Badawi sendiri, Tok Guru Abdullah Fahim sendiri mengadakan muzakarah ulama di Kepala Batas yang bertujuan untuk mengukuhkan kepada umat Islam, mengukuhkan kepada ulama-ulama yang bersama dalam politik Islam ketika itu. Jadi ketika itu Parti PAS belum berpisah atau baru berpisah, tapi masih berpisah kerana isu loteri yang ada di dalam kalangan UMNO, bukan isu politik yang ada pada hari ini, pergaduhan yang sudah selesai hari ini, tapi before it was a problem, dia adalah satu masalah. Jadi ini yang membuatkan, jadi ketika diadakannya Al-Hizbul Al-Islami, iaitu parti Islam, mereka tidak mengadopsi ideologi yang ada di luar sana, yang ada di Mesir atau lainnya. Tapi mereka memang murni membawa ideologi Islam menurut neraca ulama Melayu. So that is apa inilah yang dipertahankan dalam wasiatnya dan dalam muzakarah ulama Melayu. Akan tapi kaum muda menolak perkara tersebut dan mengarang satu lagi risalah dipanggil dengan risalah penebas bid'ah di Kepala Batas. Contohnya, kerana menolak status quo Ahli Sunnah wal Jamaah tadi. Dan kita jangan lupa, ini fakta. Kita hormat orang, but the idea we can critique. So, kita tahu pada hari ini di Malaysia, saya heran. Kita di mana-mana menjulang nama Hamka tinggi-tinggi, yang mana Hamka adalah salah satu tokoh kaum muda, padahal kita ada ulama kita yang mengarang kitab berbahasa Arab, bukan bahasa Melayu. Hamka menulis dalam bahasa Melayu, yang mana bahasa Arab dia mungkin ada 1-2 saja, tapi kebanyakannya bahasa Melayu. Sedangkan kita ada kitab-kitab berbahasa Arab yang dijadikan silibus oleh hatta ulama Arab sendiri, seperti Syekh Nawawi Al-Jawi, Khatib Minangkabau, seperti ulama-ulama lain, Syekh Wan Ahmad Al-Fatani, yang mana karyanya dijadikan silibus di negara Arab tapi tidak di-appreciate pada hari ini. Kita banyak kajian tentang Hamka tapi tidak ada kajian tentang Syekh Nawawi Al-Bantani. Kenapa ini terjadi? Tidak ada kajian tentang Syekh Wan Ahmad Al-Fatani lebih mendalam. Atau paling tidak kita tahu ada sirak pertikaian yang besar antara Mufti Johor dengan Hamka, tapi kita lebih cenderung kepada Hamka daripada kita membanggakan bahawa Mufti negeri Johor sendiri sedangkan Hamka dari Indonesia. Ini cuba kita nampak, kita bandingkan kedua ini.